kuhle kuphinze ngihlanganyile nawe mbukeli etindzabeni nalamuhla ngitanato bukhoma emkhulukhaya wetindzaba te-SABC Auckland Park eJozi lishonile. Asibuke nati lethamba imbili. Your bail application is going to be remanded until the 13th of May, and then I will deal with it on that day. Sihlehliselwe kumhlati 13 kulenyanga lesetulu sicelo sebheyili semholi we-National Coloured Congress lophinze abelilunga lePhalamende Fadiel Adams. The EFF has been the lone and consistent voice demanding accountability for the criminality, secrecy, and abuse of power surrounding the Phala scandal. Inkantolo yemtsetfosisekelo kusasa ikhipha isinqumo lesiyamene nekugcekezwa kweliplazi lamengameli Cyril Ramaphosa iPhala. Sihlehliselwe kumhlati 13 kulenyanga lesetulu sicelo sebheyili semholi we-National Coloured Congress lophinze abelilunga lePhalamende Fadiel Adams. Loku kwentelwa kuniketa isikhathi kuchubeka neluphenyo. Adams uvele kwekuqala lomuhla inkantolo yamanje ePinetown lapho ke abekwe khona ngalokusemthethweni emacala lamabili ekuvimbela kusebenta kwemthetho namathathu ekukhwabanisa. Lamacala lesihlanu yamene lisolide kungenelela eliphenyweni langa 2017 lekubulawa kwamabhalane jikelelo phambili welusha le-ANC Sindiso Magaqa lekulicala lebekadze liphethwe lithimba lamaphoyisa KwaZulu-Natal elibukene nekubulala kweyamene lepolitiki. Manje Wendelin Robinson uniketa Adams umyalo ukuthi angayiveti indzawo lapho atawube agcinwe khona nakasemele kubuyela enkantolo. The state has been given this opportunity to do all their investigations, and we will proceed with it on the 13th of May. As has been indicated, your location is going to be given to your attorneys and your legal representatives. Please, I implore you not to disclose your location to anybody where it might have an adverse interest or effect for you. Kusesenjalo amaphoyisa semukele lesinqumo senkantolo angeta ngakuthi akholelwa ukuthi nelicala leliqinile nga-Adams. Lokhuluma amaphoyisa Brigadier Atlenda Mathe uthi indzaba lebasayibukisisa kuqinisekisa likhela Adams lelisha. We are quite happy with the outcome of the court, and our argument is based on recent developments. Remember, when we obtained the J50 warrant of arrest, we visited multiple addresses that are belonging to or attached to Mr. Adams, but in all those addresses we did not find him. Bameli bavusumuzi Kate Matlala batshele inkantolo lephakeme eJozi ukuthi batawufaka sicelo sekuphoqa umbuso ukuthi udzalule timpepha lebe basolo batilinzile kusukela mhla ti7 enyangeni lefile. Kanti lokhu kuta ngemva kwekuthi umbuso uvete ngaphambilini ukuthi utawubanika tonke timpepha lekushodako ngalo5 evikini lengcile. Matlala usolwa ngekwetama kubulala lobeka singani sakhe Tebogo Thobejana somabhizinisi Josi Banyoni nemdidiyelwe emculi Senkimo Gubong lowatiwa nga DJ Vetis. Lijaji William Karam lihlehlisele licala kumhlati 15 ngenhlaba latshela nembuso ukuthi unike bameli baMatlala onke lamaphepha ladzingekako. The trial date remains at 20 July 2026 and is to proceed uninterrupted. This matter is postponed to 15 June 2026 and possibly 17 June 2026 for the hearing of an application by the defence in respect of documentation to be provided to it by the state. Ummeli waMatlala Annelien van der Heever uthi lamaphepha tamsita kulungiselela kutekwa kwalelicala. Inkantolo yemtsetfosisekelo kusasa ikhipha isinqumo lesiyamene nekugcekezwa kweliplazi lePhala. Lolu dzaba luyamene nesicelo lesafakwa yi-EFF kanye ne-ATM kulandzela isinqumo sePhalamende sekuthi imise isishukumiso sekungamethembi imengameli ngekuthi ke ingalandzeli umbiko lowakhishwa nguJustice Sandile Ngcobo losathatha umhlala phansi lapho atfola khona ukuthi imengameli kukhona bekumele akuphendvule ngalolu dzaba. Lolu dzaba lwendeka ngendlovana nga-2020 eplazini lakhe imengameli eLimpopo lapho imali lebalelwa ku$580,000 $1,000 asemelika yebiwa emasofeni. Kanti Ramaphosa uthi utasihlonipha lesinqumo lesitawuphuma kusasa.
uMongameli Ramaphosa uzokwazi ngekusasa lakhe lozombusazwe kusasa ma inkantolo yomthethosisekelo isikhipha isinqumo ngodaba lwalethwa yi-EFF elithinta iSection 89 report ngephalaphala iplazi likamongameli. While many sought to protect Cyril Ramaphosa and preserve the image of the ANC, the EFF pursued every constitutional avenue available to ensure that no president is placed above the law. uMongameli Ramaphosa uthi uzosamkela isinqumo esizothathwa yona-ke inkantolo yomthethosisekelo. Whatever the court decides is what the court decides. And the respect of our judicial system, the respect of our judiciary is sacrosanct and must be regarded as such. Ungoti wezepolitiki uDokotela uLivine Ndo uthi uMongameli Ramaphosa kungenzeka etholakale emsulwa noma enecala makuthi utholakala ukuthi unecala lokho kungaba nomthelela omkhulu kwezepolitiki eNingizimu Afrika. His party, the ANC, would have to develop a position on what is supposed to be done. Parliament will also have to start its own processes on the steps that are supposed to be taken. Amalungu e-EFF azobuthana na wonke-ke kwinkantolo yomthethosisekelo kusasekuseni ngo-7 ukuze kuzothathwa lesi sinqumo sithathwe yona-ke le nkantolo ngo-10 ekuseni. NguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Sikubutile mbukeli ukuthi ingabe ulidzele ukuthi inkantolo yomthethosisekelo ikhiphe sijubo lesivuna mengameli Cyril Ramaphosa nobe lesifuna atiphendvulele ludzabeni lwephalaphala. Umbono wakho uyalandzela. Inkantolo ikhiphe ukuthi umongameli akatiphendvulele kulelo dzaba lasephalaphala, akatiphendulele impela nje asichazisele sisike se-South Africa ukuthi kahle kahle kwendekani lapha. Akabuyaphendula njengabo bonke abantu. Sitathola njalo iqiniso uma ngabe enaphendulela mnikade wendzaba yena athulile. Kumele uba umongameli ayophendula kutheni imali ehlala phansi kwamatrasi nje ezabanye ezihlala ezibhankini ngoba kaloku la mali bekumele kanti iyataxwa akahambe uyophendula. Inkantolo ke ngilindele ukuthi imthole kuneyinsolo ekumele asiphendule umongameli engafani ke nalo yamvikela umphakathi owamthola ukuthi umongameli ayikho into okumele ayiphendule. Lona ngumbono wembukeli iSABC ethe first wakutiphendvulela ngawo. Kuyaqhubeka kulwisana nebantfu bangaphandle kwaleli laba lapha ngalokungemthetho lokungumkhankaso lowendiwa bantfu phaca netinhlangano letitimele. Kanti ke seyize yaholela ekutheni iMarch and March ishucele etindzaweni lapho bahlala khona nalapho baqhuba khona amabhizinisi kubakhokha. Kubuka ke kabanti loludzaba emoyeni semukela njengalwati Bheki Mngomezulu longumhlati wetepolitiki netebudlalwane nalamanye emave ngaphasi ke kwenyuvesi iNelson Mandela. Asikubingelele sikwemukele etindzabeni njengalwati. Asibingelele dadewethu, sibingelele kodwa kwenu bese sibingelele nakubalaleli. Kuthi kameteka njani kwethulwa kwetidzingo ncandi yamatfuba emisebenzi netenhlala kahle kuleli uma ke kunebantfu bangaphandle kuleli ngalokungemthetho? Kuthinteka kakhulu dadewethu ngoba sokhumbula ukuthi uma kuthiwa wena uyikhansela noma uyimeya kufanele wazi ukuthi bangaka abantu obaholayo. Uma kuukuthi ke unesibalo sabantu abangama20 20 kanti abantu uqobo labo bango200 lokho kusho ukuthi uma ngabe uhambisa wena izidingo kubantu uzohambisela abantu abawu20 bese uthola ukuthi lezo idingo lezo azibenelisa abantu kanti ngoba vele isibalo naso akusona isibalo esikhona. So ngaleyo ndlela ke ukuba khona kwabantu okungaziwa ukuthi bakhona ezweni kuba inkinga ngaleyo ndlela ukuthi awukwazi ukuthi unikeze abantu izidingo lezi abayidingayo. Kodwa uma beze ngokusemthethweni noma ngabe kuthiwa basuka kuliphi izwe kusuke kwaziwa ukuthi bangaki bahlala kuphi benzani futhi nokwenza ukuthi ke inhlelweni zakho njengohulumeni nabo ubafake phakathi ngoba basuke befike ngokusemthethweni. Ngabe ke bukhinyeka betaka njani budlelwane baleli nalamanye emava aseAfrika temabhizinisi netemnotfo uma ke bancwabelana kuleli ngalokungemthetho? Kuthikameza kakhulu dadewethu ngoba sizokhumbula ukuthi njengoba kwenzeka nje kunalembhikisho khona kunamabhizinisi abantu abasuka ngaphandle abanye babo abakuleli ngokusemthethweni abanye abakuleli ngokungekho emthethweni. Kodwa ke abantu abamashayo uma ngabe beya kulawo mabhizinisi abaye besabheka ukuthi umuntu unawo amaphepha noma kanawo. Abanye bafika ngendluzula bese kulimala ke ukulona ukuthi labo bantu labo benze ibhizinisi eNingizimu Afrika bese kuthikamezeka noma sekuphazamiseke ezomnotho. Kodwa ke umbuzo omkhulu uzoba ukuthi abantu baze basukume nje uphi kanti uhulumeni
ngoba kwamanye amazwe lapho ke kwenzeka khona igameko ezikanje amazwe afana noGhana amazwe afana noNigeria abaxosha nabantu ongangibona abakulawo mazwe ekhala ngezinto ezifanayo kodwa ohulumeni bakulawo mazwe ibona babehola umbhidlango ngokuthi abantu abangekho abangabhalisiwe ababuyele emazweni abo. Umbuzo ke uthi owethu uhulumeni wenzani kuze kusukuma abantu ngendlela abenza ngayo. Njengobe sewuchazile Solwadi ngekubuka kwakho ngabe lesinyathelo lesithethwe eDakhamuti sekubaxosha singiso yini? Isinyathelo dadewethu akusona. Kodwa ke kunalento ukuthi uma ingekho enye indlela ukuthi uthole isixazululo wenza noma ngabe yini ezinye izinto zenzawo zigcine zingekho emthethweni. Ngoba kwakhona ukuthi kuzoze kusukuma izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zihambe ziye emabhizinisini abantu ongebona baseNingizimu Afrika zithuma ifika lapha zibatshela ukuthi ivalana amabhizinisi manje zingenalo igunya lokwenza lokho akuhambisana nomthetho. Kodwa kuzobabopha kanjani uma ukuthi wena njengohulumeni wehlulekile vele ukwenza umsebenzi wakho kwazi kwafika esigabeni lapho khona abantu bebona ukuthi ngcono bayithathele umthetho ezandleni zabo. Asisho ukuthi kufanele kwenzeke lokho kodwa uma isimo siphoqa ngalendlela ababona ukuthi siphoqa ngayo angeke kuzobasola ngoba kusho ukuthi uhulumeni ubabukelele wangenza ofanele akwenze wangenza okwenziwa eGhana wangenza okwenziwa eNigeria abantu beNingizimu Afrika bagcina sebethi ngcono bayithathele bona umthetho okuyinto ongafanele ngabenzeka dadewethu. Njengalwadi asibonga kakhulu isikhathi sakho. Asibonge dadewethu sibonga kozakwenu bese sibonga nabalaleli. Ngumhlatiwe tepolitiki Bheki Ngomezulu. Kanti ke kuselangeni lesibili kuthikabeteka kwekufundza nekufundzisa esikoleni semabanga laphasi iThekwani eMpumalanga. Batali labathukuthele bagane lonwabu bavale lesikolwa bafuna silungiswe ngekusheshsha. Lesikolwa ke sonakala ngesikhathi kunemvula lenemandla ngenyanga yeNgongoni nyakenye. Emaphoyisa abitiwe kutawuciza lendzawo. Ngenyanga yeNgongoni imvula lehambisana nemoya lonemandla yaphephula luphahla lwalesikolo emagumbi ekufundza sale baleni. Kusukela ke ngaleso sikhathi timvo tabe setibadimbi njengoba tindvonga tinetimfa emathalza yagugubuka esiyelweni neluphahla luyanetha. Into lesithemba ukuthi mhlambe batosendela yona ukuthi bangeta bafike balungise isikolo bangalungisi kuphela only the block lele limele balungise nalelenye lesikolo nyalo njengoba besikhreka ngetimvula uma bafuna kucala kubekuyakha bafuna kucala kuyakha kule roof which kuba kufaka timpilo tebantwana bethu engcupheni. Litiko letemfundvo ligcizelele ukuthi luyachubeka luhlelo lekulungisa lesikolo kanti nemali seyikhona. I-contractor siyapontile nge-21 zika-April kulonyaka ukuthi asicale ukuthi asilungise lesikolo. Siyacela kumphakathi ukuthi usebenzisane kanye nathi siyi-department while sizama ukuthi siba-assist. Liphindze lathi leli tiko lisemuva ngemthamo lomkhulu ekwakhiweni kwetakhiwo nqandi. Lisekela lamengameli Paul Mashatile livikele kungenelela kwahulumende wavelonke kumasipala wase-Ditsobotla eNorthwest lokhungethwe Dingcinamba. Wathi lokho kungumsebenzi lochubekako wekutindisa lo masipala. Lokhu kulandzela kuchubeka kwetakhamiti kugceka lohulumende wavelonke diveta kubabete kwencubekele embili nekuthi ke tifuna asuswe ngekuphatima kweliso lolomele hulumende Kopung Ralikonzane. Now stable. The councillors are working together. They have appointed the new mayor, as you can see, he's here, the speaker, and they are working well together. They are now focusing on improving governance in the municipality, make sure that things are done in accordance with all governance procedures and prioritizing service delivery. Our role as national government, working with the province, is to support them so that we can turn around Ditsobotla to become a working municipality. Kuletinye nasibuya eTitolo. Bete kuphepha eNtshonalanga Kapa baqaphe imifula nemadamu ase-Garden Route ne-Central Karoo ngeliso lelibukhali. Wemukelekile mbukele esigabeni sesibili setindzaba mawucedza kungena sekhona hlala nathi tiyatholakala ngekuthi SABC Tindzaba ku Facebook, X, TikTok na ku SABC Plus. Bete kuphepha eNtshonalanga Kapa baqaphe imifula nemadamu ase-Garden Route ne-Central Karoo ngeliso lelibukhali. Lokhu kulandzela kwehla kwesigaba sebungoti kwesimo selitulu. Lababuke tenhlekelele bathi ke umonakalo lodalwe ngilesimo selitulu lesibi mukhulu.
Kubonakala ngathi esisaqhwithi sidlala ikati nempuku ngoku kule inqila ngoba uvuka kwethu ekseni bekubonakala engathi imozulu ithande utyhila kodwa ngoku siyabona apha emini imani iphinde ivala imani iphinde igalela imvula into leyo eyenza mhlambi kube nzima mhlambi abantu bababuyele ezindlini zabo mhlambi abanye mhlambi kufikelele kubo ngamagosa ezoncedo kangangokuba ngoku silapha kwiholo iMasifunde Library kummandla waseConcordia apho kugcinwe khona abanye abantu abathe bachatshazelwa yile mozulu ukanti apha ecaleni kwam ukhona ubhuti uMasixole Blau ongomnye wabantu abathe bonakalelwa bhuti Masixole ungasichazela nje kancinci ba wena wonakalelwe kangakanani apho uhlala khona mkhulu wami donakalelwe kakhulu inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngoba bensaqala nozizamela ndizama uzakhela ubomi apha kule Knysna so ndilahlekelwe indlu yami yonke bendizakhele ngamandla wami iwile furniture yami yonke phelile nezinye izimpahla zami zimkile namanzi so ndilapha ngoku andiyazi nobanza bheka kweliphi icala since bendize apha kuba ndizozizamela ubomi obungcono for mina nefamily yami. Enkosi kakhulu mhlekazi. Lowo ke ngubhuti uMasixole omnye wabantu ke abathe ke bachatshazelwa yile mozulu apha imbi kulommandla waseKnysna. Siyayazi iKnysna iquka kunye nePlattenberg Bay zezinye zezindawo ezithe zathwaxwa kakhulu sesisaqhwithi ebesiqale ke ngolesibini ebusuku kude kuzoma ngoku. Kodwa ngethemba lokuba kuzawuthi kuba ngolesihlanu ngomso ibe yonke into mhlambi ibuyele esiqhelweni okanye mhlambi sibona phuma elo langa. Nesifundza seMpumalanga Kapa asikasenzi kuleti imvula letinemandla nemakhata lashubisa umkanje. Kubuka ke kabanti lesimo sikhuluma nenzatheli yeSABC Sisipho Ncumbe lokanekise eKariega eMpumalanga Kapa. Sisipho kafishane nje beka umbukele esithombeni ngesimo lesichubeka lapho. Mandibulise kunisisi ndibulise nasemakhaya silapha eKariega namhlanje iKariega ke indawo eyayisaziwa njengeTinarha nalapho sisazi ukuba lengxaki yemvula enileyo iyenza ingxaki kakhulu impuphuma zemvula kule ndawo ndime kuyo kukho ibroho apha eyaziwa njengeGracefontein nangetyeli lokugqibela ndikholelwa ngonyaka ka2024 yake yawa ke le bridge yalapha kodwa ke siyabona bana ngona isamile idame ngamandla ngamanzi uyawubona ke nazi imoto zizama ukudlula pha ezatraka ke sizazi kuba zithutha abasebenzi abaphangelayo kwifemu ezingapha yakwelacala benike ndathetha ke namhlanje nabanye abasebenzi nangona ndizamile ukubakrweca abandime nabo ndiyabona ba mhlawumbi bananzo neenhloni kothetha kodwa ke abasebenzi bendithethe nabo bebethe ibhlungu into yokuba basaphangela nangona imeko inje njengoba sisazi ukuba izikolo zona zivalile kodwa ke abasebenzi bona basaphangela kufuneke bazame ukungena kulamanzi besithi ifem zabo babona ngathi azibonisi inkathalo kwi-safety yabo njengoba bensenishilo ke kodwa imeko iyaxhalabisa ngamandla apha eKariega sisazi ukuba indawo ezifana neMandela ilanga nendawo ezifana nakwaNobuhle eKhayelitsha zichaphazeleke ngamandla usodolophu ubabalo lobishe esithi ngabantu abayi-2517 nabasebesusiwe kumakhaya abo kuba amakhaya abo agcwele amanzi imvula ke ibiqale ngolosibini kule veki so ke imeko yona iyaxhalabisa apha eTinarha sisi kodwa ke sisajongile sibone ukuba mhlambi abaphathi zeziphi izinto abazonzenza ukunyusa uncedo okanye ukunceda ngakumbi abo basengxakini ingakumbi abo bahlala kwizindlu ezingamatyotyombe apha kulommandla waseNelson Mandela Bay. Sibonga kakhulu Sisipho. Sisipho Ncumbe inzatheli yetindzaba SABC lokanekise eKariega eMpumalanga Kapa. Nasivakashele timakethe tetimali sitfola ukuthi lirandi linyukile naliqathaniswa nelidola laseMelika.
Ukhona Sindisiwe Mlangeni kulethamba embili kulephuma embiteni kuligwalagwala FM. Sindisiwe. Angithatha ngadodoti imbili Rebecca ngibingelele umbukele ekhaya ngisho ukuthi namuhla ehlelweni sabe sixoxisana nayo iBorder Management Authority sibuka naye indzaba yekucashwa kwetinkampani letisihlanu ukuthi tibuke tekuphepha emingceleni yakulelive. Sophinze sixoxisana naye inkampani yemabhasi edolobheni naSport Busco sibuka kwenyuka kwemafutha etimoto nekuthi bagibeli kubakhinya bete kangakanani. Sibonga kakhulu kusindisiwe ndiyaguqa talamuhla asiphinze sihlangane kusasa letela maledi tingensimbi yesikhombisa ngesixhosa ungaphuthelwa simo selituli nanto zakhe mathebula ngemva kwetitolo inzamba akube ngulenhle ngwane. Sikubingelele sikwamukele kunasi isimo selitulu kusihlwa namuhla ngolelo muhla ngikusho ke gcwala umlomo ukuthi mahle kakhulu ke mathuba emvula cisheke la eveni lonkana ngolelo muhla kakhulu kade etifunzeni lethelugwini nelivi kakhulu kade entsholanga njengoba mabuka sifunza ke la Eastern Cape asimile lapha kuyeke la 60% kepha ke mawuhlela kubugcebeka alapha kuyeke la 80% ngolelo muhla letinyeke letindzawo kanzi ke naselangeni lakusasa achubeke njalo lawo mathuba emvula njengoba alapha kuyeke la 60% kakhulu kade entsholanga kapa kanzi ke likhombisa kungonya ngemafu mabuka ke cisheke la engabeni nelive ngolelo muhla kanzi ke sixwayiso lesivela baka South African Weather Service elangeni lakusasa likhombisa ke la kuduma kakhulu ikakhulu kade nemvula lematima mabuka ikakhulu kade sifunza ke la eEastern Cape ngolelo muhla kanzi ke nelichwe ke libonakala ke likhona kunasi sifunza ngolelo muhla kanzi ke mabuka ke la ingcenye sifunza ke la iFree State ikhombisa ke kuba nemoya kanzi ke nelwandle lichubeke njalo negubha ke magagazi ngolelo muhla kanzi ke naselangeni lakusasa sesekhona ke lesixwayiso njengoba elwandle lichubeke njalo negubha ke magagazi kanzi ke nemoya ubonakala ke ukhona ikakhulu kade esifunzeni ke la eEastern Cape ngolelo muhla masibukela ke mazinga kushisa ukuthi emenjani elangeni lakusasa masibuka ke sifunza eGauteng indzawo lefana ke la nabo Pretoria Lipholile ke la ngaye 1716 mabuka nzawo lefana nabo Johannesburg kubo Springs nakubo Bronkhorstspruit ngalo mhla likhombisa ke kuphola kuleto nzawo leto kanzi ke sifunza iLimpopo indzawo lefana nabo Musina lifuthumela nga29 kubo ndo wehlele kubo Giyani kanjalo nasePhalabura ngalo muhla kanzi ke Bekasford eMokopane lapha ku25 lokusho ukuthi lipholile kuleto nzawo leto kanzi ke sifunza iMpumalanga lifuthumela esikhukhuza nga28 eMbombela kanzi ke Carolina lapha kuye ke la 15 ngalo muhla kanjalo nase Emelo ngalo muhla kanzi ke siqhubekele sifunza neKwaZulu Natal indzawo lefana nabo Vryheid lapha ku1920 Pietermaritzburg 23 mabuka ke la kubo Durban kanzi ke 15 eKokstad ngolelo muhla kanzi ke sifunza eEastern Cape tinzawo lefana nabo Komani lapha ku14 Makhanda 15 mabuka boGqeberha lapha kuye ke la 16 kanzi ke indzawo lefana nabo KwaNojoli lapha ku15 likhombisa kuphola kuleto indzawo leto kanzi ke inobeke iWestern Cape tinzawo lefana nabo Vredendal lapha ku22 14 eBeaufort West kanzi ke George ngolelo muhla lapha ku16 eCape Town lapha kuye ke la 18 ngolelo muhla kanzi ke elangeni lakusasa ikakhulu kade Northern Cape ngolelo Uppington lapha kuye ke la enobeke 18 15 eKurumani kanzi ke Kimberley lapha kuye ke la 14 kanzi ke iFree State indzawo lefana nabo Kroonstad lapha ku14 eWelcome nakhona likhombisa ke la kuphola kanzi ke mabuka bo Ficksburg ngolelo muhle lapha kuye ke la 10 ngolelo muhle kanzi ke sengiphetha sibuka ke sifunza iNorthwest mabuka indzawo lefana nabo Tosca wehlele bo Vryburg kanjalo nakubuTaung lipholile ngaye ke la 16 ngolelo muhle ngakube ngikuphathele kodwa busuka bube lobuhle.